Къостайы царды хабӕрттӕ дӕр, стӕй йе сфӕлдыстадон фӕндӕгтӕ дӕр дардыл ӕмӕ уӕрӕх сты. Бирӕ ахсджиаг фарстатӕ и Къостайы царды дӕр ӕмӕ Къостайы сфӕлдыстадыл дӕр. Мӕ абон нӕ ныхасы сӕйрагдӕр у, цымӕ Къоста йӕ рӕстӕджы йӕ дзыллӕйӕн куыд зонгӕ уыди. Кавказы нацитӕ Къостайӕн уыдысты иу. Раджы журнал «Мах дуг»-ы цыппӕрӕм номеры мыхуыры цыдис Налчикаг Кабардинец у, фӕлӕ мыггаг у Тугъантӕй. Ӕмӕ Къостайы тыххӕй фыссы, уый дӕр йӕ юбилейон хъуыддӕгтӕм хайад райста. Кӕд ӕй раздӕр фыссы, уӕддӕр ӕй журнал Херны мыхуыр кодта. Мӕ хорз ӕрмӕджытӕ ис ӕвзӕрӕн. Ӕмӕ йӕ ныхас сӕр у сӕйраджыдӕр балхъайраг адӕмӕн, адыгейаг адӕмӕн, дагъистайнаг адӕмӕн Къоста сӕ фарсмӕ куыд уыди, сӕ зындзинӕдты ма сӕ сӕрыл куыд тох кодта. Къостайы рӕстӕджы иу лӕппулӕг Каировӕн марды тӕрхон рахастой. Хъахъхъӕнӕгӕй куыста уым-иу хӕдзарады ӕмӕ Дзӕуджыхъӕу нӕдӕр уыди, афтӕмӕй Хӕумси куыста, ӕввахси цард ӕвдзы бинонти ӕхсӕв ныццагъдӕуыди. Мӕ хацы Каировы цурӕй фӕкодтой, мӕ йӕ судты мӕндӕрты Къоста райста активон хайад. Ныллӕууыди сӕ ныхмӕ, лӕгы рӕстӕй кӕй сафут. Ме фехстой. Ӕхсгӕ дӕр ын фӕкодтой, сауыгътой йӕ. Къоста Уӕрӕсейы газетты егъау тох самадта цы Каировы сӕрыл, кӕдзӕрӕ фӕстӕ марӕг рабӕрӕг ис. Къостайы рӕстӕджы ӕрцыд ахӕм хабар дӕр. Английӕ ӕрцыдысты делегаци хъуамӕ Кавказы хӕхты бӕрзӕндтӕ бабӕрӕг кӕной. Ӕмӕ Уыцы къорд ацыдысты райсомӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ июлы мӕй уыдис, мӕ нал рыздӕхтысты. Фӕцагуырдтой сӕ, нал сӕ ссардтой. Нӕхъӕн нацийыл экзекуцийыл сбадтысты мӕ сӕ мардтой, цагътой сӕ сыдӕй дӕр ма иуӕй дӕр, иннӕмӕй дӕр. Уӕ къухӕй фесӕфтысты, зӕгъгӕ. Къоста стыр тох самадта, ацы Тугъанты лӕппуйӕ фыссы. Къоста стыр тох самадта уыдон сӕрыл, рӕстӕй адӕмы кӕй ӕфхӕрынц, уый тыххӕй. Петербургаг газет. Ӕвдӕдта уый тыххӕй, зӕгъы, Къостайӕн бирӕ зонгӕтӕ уыдис. Мӕ кӕзӕны хъӕуы уыцы экспедицийы ссардтой дыккаг аз Иу ран мардӕй къух фӕцырыппын дӕр нӕ уыдис. Фӕсарӕйнаг ахуыргӕндтӕ уыди сӕхӕдӕг ма загътой, ацы адӕм аххос ницы у, сӕхигъӕдӕй бахаудтой зӕйы бын. Ивгъуыд дуджы ӕнтъыснӕг тарӕй уый сидтис рухс бонтӕм фӕдис. Хӕххон цӕргӕс ыстахтис Нарӕй, зӕххыл ӕмбисондӕн фӕцис. Дыккаг нӕма райгуырд йӕ хуызӕн, зӕрдӕйӕ, хъаруйӕ нӕртон. Нӕ Ирӕн басгуыхти сӕрхъызой, уӕларвон нӕ, фӕлӕ зӕххон. Цыргъ хъамайау йӕ ныхас карста, йӕ рӕстдзинад уыд хӕхтау карз. Паддзахӕн дӕр ӕфхӕрд нӕ барста, нӕ дзыллӕйы маст уыд йӕ маст. Йӕ ном тырыса басгуыхт Ирӕн, ӕнусон таурӕгъау йӕ цард. Нӕргӕйӕ баззадис йӕ лирӕ, нӕ кӕны раздӕрау ӕнкъард. Ивгъуыд дуджы ӕнтъыснӕг тарӕй, нӕртон цырагъдарӕй фӕзынд. Хӕххон цӕргӕс ыстахтис Нарӕй, ӕппӕт планетӕйыл ӕрзылд. Ахуырад хъуыддаджы Ставрополы егъау бынат ахста семинары директор Неверов. Ӕмӕ дзы Къоста тынг ӕппӕлыди. Хорз зонгӕ йын уыдис, раззагон лӕг уыдис, мӕ хъуыдытӕй Къоста райгонд уыдис. Куы амарди, уӕд ыл йӕ зӕрдӕ тынг фӕрысти, ныффыста йыл ӕмдзӕвгӕ Не веру мысгӕ. Мӕ ахӕм рӕгъытӕ бахаста, зыдтон ӕй хорз, нӕ адӕмӕн куыд кодта лӕггад. Мӕ Къоста хъӕумы хуызӕн никуы загъта ӕргомӕй, нӕ хъӕддаг ӕгъдӕуттыл нын нӕ къух куыд исын кодта. Лӕгӕй-лӕгмӕ ирӕттӕй Къостайы тӕхджы хур чи зыдта, уыди Тугъанты Махарбег. Къоста куыд нывгӕнӕг, афтӕ йӕ ном хъӕр уыди. Махарбег та уыди райдайӕг нывгӕнӕг. Ӕмӕ баззад ахӕм ӕрмӕг, йӕ нывтӕ Къостамӕ барвыста Цӕлыккаты Юлияйӕн. Зӕгъгӕ, фермон сӕ кӕд Къостайӕн чи зоны, бӕззынц ӕви нӕ бӕззынц. Нырма взонг нывгӕнӕг уыди. Мӕ уый дӕр баззади, Махарбегы йӕхӕдӕг фыссы, Къоста сӕ федта ӕмӕ загъта, йӕхиуыл куыд бакуса, хъӕумӕ гӕсгӕ. Махарбег кӕуылты нывгӕнӕг уыдис, ирон адӕммӕ уымӕй нывгӕнӕг дӕр нӕ уыди, фӕлӕ Къостайы раз йӕ зонгуытыл лӕууыдис ӕмӕ йӕ фысгӕ дӕр кӕны, Къоста йӕ ныв дурсӕтджытӕй дардта Дети каменщики, куы ницы нынныв кодтаид. Гъеуӕддӕр нымад цӕуид ирон нывкӕнынады бындур бындурывӕрӕгыл. Къоста уыди Ирыстоны кӕмтты ӕррон дӕр, фӕлӕ Дыгургомы куыд уыдис, уый Махарбег бӕстон фӕфыста, куыд ыл бацин кодтой, куыд ӕнхъӕлмӕ кастысты йӕ бацыдмӕ. Хистӕртӕн се аргъ скодтой. Иу дзы Мансуратӕй уыдис зӕронд хъӕууон лӕг ӕмӕ Къостайы схуыдта нӕ дзуар. Мӕ Къоста мидбылты бахудти ма афтӕ, нӕ дзуар ды дӕ бакӕс-ма, дӕ дарӕсы кодмӕ, дӕ цӕсгомы кодмӕ ӕмӕ, дам, махӕн дзуар ды дӕ. Мӕ сӕ фӕнди Къоста кувӕгӕй куы ӕрбадтаид, фӕлӕ сӕ не сразы, уыцы лӕджы бауромын кодта йӕхӕдӕг. Зоопаркӕй иу фыссы Къоста бирӕ зӕрдӕ фыссӕгӕр цӕмӕй ахӕм хъуыддӕгтӕ фыссы, ӕмӕ Чендзе Туайон нӕ уыди, фӕлӕ уыдис Пӕлион, ацы зоопаркы лӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ. Мӕхӕдӕг уый фыссы, федта йӕхи цӕстӕй. Кӕд мады ныхасмӕ нӕ байхъуыста, уӕддӕр уымӕ куы кодтаиккой, мадам Марья куы марди, уӕд Чендзейӕн мӕ иннӕ устӕн дӕр фӕдзӕхста, мӕ хъӕбул иумӕ мемӕ нывӕрут. Мадам фӕдзӕхста Чендзейы. Ӕвӕццӕгӕн уымӕй хӕлардӕр, ӕвӕццӕгӕн нӕ, фӕлӕ ӕрмӕст дзурӕг сты Чендзе хӕлардӕр никӕимӕ уыди. Ӕмӕ йын сӕрызмӕлдӕй уый рази дзуапп радта, загъта йын, дӕ фӕндоны хӕст уыдзӕни, фӕлӕ стӕй марды куы хастой, уӕд Чендзе сывӕллоны систа ӕмӕ йӕ ахаста сӕхимӕ. Адон та цардысты Цымийы, Цымимӕ нар кӕрӕдзимӕ ввахс сты. Ӕмӕ, дам, иумӕ хъомыл кодтам Къостаимӕ. Мӕ хӕлар, мӕ уарзон, ӕнӕзонгӕ уарзон, цы номӕй дӕм бадзурон, уый ма мын зӕгъ. Мӕ зӕрдыл дӕ дарын, цы ныфсӕй фӕразон, мӕ райгуырӕн бӕстӕ, мӕ фыдӕлты зӕхх. Мӕ райгуырӕн бӕстӕ, дӕлзӕххӕй, уӕлзӕххӕй, кӕмдӕриддӕр дӕ, тагъд мӕ хъӕрмӕ фӕзын. Хъӕр мӕрдтӕм дӕр хъуысы, куы бамбӕхсай барӕй, уӕд уыцы кӕрдӕны мыггагмӕ фӕхӕр. Мӕ мӕгуыр Ирыстон, ныммӕл мын фӕсмонӕй, ды искуы хӕдцуйӕ куы скӕнай ӕлдар. Къоста йӕ кадист лӕг рацыди, уӕд рацыдис Ставрополы семинары ахуыргӕнӕг Смирновы руаджы. Къоста Ставрополы семинары куы райдыдта ахуыр кӕнын, ӕвиппайды рахатыди ацы сывӕллонмӕ нывкӕнынад егъау курдиат кӕй ис. Смирновӕн йӕхицӕн фӕуыди Петербурджы нывгӕнӕн академи. Стыр кад уыди Смирновӕн Ставрополы семинары. Мӕ Къоста куыд рӕзтис, къласӕй къласмӕ куыд хызтис, афтӕ йӕ ӕвзы хъуыдимӕ цӕттӕ кодта, ды хъуамӕ рацӕуай нывгӕнӕг, ды хъуамӕ ам фӕуай ахуыр, стӕй Петербурджы нывгӕнӕн академи. Мӕ гӕсгӕ Къостайы хайбӕрц бауарзта, Къоста хайбӕрц сынгомимӕ сӕ хӕдзармӕ дӕр куыд цыди, куыд мӕн йӕхи хӕдзар, афтӕ. Смирнова лӕппу нӕ уыди, ме йӕм се ппӕт дӕр кастысты, куыд сӕ хъӕбул, куыд се фсымӕр, афтӕ. Ӕртӕ чызги йын уыдис, мад мӕ фыдӕн. Мӕ хъӕуы Леонӕн дӕр раздӕр ма куыд дзырдтон, афтӕ йӕ фӕнд конд уыди. Мӕ Ставрополы семинары фӕстӕ Леонмӕ нӕ байхъуыста Къоста, ӕмӕ йӕхи фӕндыл ацыдис Петербурджы нывгӕнӕн академимӕ. Мӕ кӕй хъӕуы, стыр конкурстӕ уыдис, фӕлӕ Къоста сфӕрӕзта уыцы фӕлварӕнтӕ, бахаудта. Мӕ чи цӕттӕ кодта, Смирнов, уырдыгӕй дӕр сӕ бастдзинӕдтӕ нӕ уагътой, ӕгӕрыстӕмӕй, фӕстаг хатт Къостамӕ цы зонд фӕзынди, нӕ зонын, мӕ Смирновмӕ фыстӕг дӕр ныффыста, дӕхицӕн чызг мын ратт, зӕгъгӕ. Хӕдзары иудзинад егъау уыдис, Смирнов ӕй бӕрзӕнджы лӕг уыдис, мӕ фыстӕг йӕ чызгмӕ радтам афтӕ, дӕхӕдӕг ын дзуапп куыд дӕ фӕнды, афтӕ. Нӕдӕр ын о загъта, нӕдӕр ын нӕ загъта. Мӕ кӕзӕны хъӕуы Смирнов бирӕ мысинӕгтӕ ныууагъта. Къостайы тыххӕй ма се ппӕт дӕр сты махӕн хъуыдыйаг цӕвиттойнаг. Къоста йӕ царды бонты кӕд искӕмӕй рӕвдыд федта йӕ тыхты рӕстӕджыты, уӕд уый уыдис Варвара Григорьевна Шредерс. Шредерс уыдис йӕ лӕджы мыггаг, йӕхи мыггаг уыди Ломоносова. Раззагон адӕймаг, ахуыргонд адӕймаг. Дзӕуӕджыхъӕуы хӕуибӕрц бакуыста ӕмӕ бакодта сылгоймӕгты скъола. Сылгоймӕгты скъола фӕстаг хатт арӕзт ӕрцыдис гимназмӕ. Къостаты скъолайы тыххӕй тох кодта, уый ӕндӕр уыдис. Уый период уыди. Ӕмӕ иннӕмӕй та Къостаимӕ базонгӕ йе взонджы бонтӕй. Кӕй зӕгъын хъӕуы, мады лӕггад ын кодта, фӕлӕ Къостаимӕ афтӕ нӕ уыдис, ома зӕронд усӕй схонӕн. Фӕлӕ раззагон адӕймаг уыдис. Иры интеллигенцийы хсӕн дӕр ӕмӕ кадджын уыди уӕды хицӕутты хсӕн дӕр. Абоны бон Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг библиотекӕ, дӕлӕ нӕ библиотекӕ куыд афтӕ зонадон библиотекӕ хӕссы Кировы ном, уый йӕ рӕстӕджы бакодта Варвара Григорьевна. Тынг хӕлӕрттӕ уыдысты. Ахӕм бон нӕ уыдаид, мӕ Къоста уыдонмӕ ма бацыдаид. Бирӕ мысинӕгтӕ баззади Шредерсӕн. Мӕ Зиран афтӕ зӕгъы, Къоста хайбӕрц ӕфсӕрмдзӕстыг уыди, айбӕрц ӕгъдауджын уыди, мӕ, дам-иу куы ӕрбацыди махмӕ, уӕд ӕй зыдтон ӕххормаг уый. Ацы адӕймаг ницы бахордта. Мӕ, дам-иу тыххӕй бахӕрын кодтон, сыфсуни кодта, нырма гыццыл раздӕр бахордтон мӕн дӕр та хайбӕрц ӕфсӕрмы гӕнӕг нӕм уыдис. Петербурджы куы хуыссыди, уӕддӕр йӕ низы хай дӕр уымӕн ракодта. Варвара нырвыста ныфсы ныхӕстӕ хӕрдӕм. Ӕмхуысгӕ ныффыста, науи дӕр ныффыста йе мдзӕвгӕ фыццаг дамгъӕтӕй йӕ сӕр Варвара Григорьевна Шредерсы ӕртӕ дамгъӕимӕ, фӕлӕ операцийы агъоммӕ, кӕнӕ операцийы рӕстӕджы цы рцыди, уыдӕттӕ дӕр йе мдзӕвгӕйы бавӕрдта. Мӕ йӕ зӕгъгӕ дӕр афтӕ кӕны, куы ма фӕцӕуин нӕ Ирыстонмӕ, нӕ адӕммӕ куы фӕхӕссин мӕхи дӕр, фӕлӕ, дам, куыд цӕуы нуырдӕм дӕр лӕджджытимӕ, уыимӕ къуылыхӕй. Ӕмӕ йӕ алы хъуыддӕгты дӕр, йӕ алы хъуыддӕгты дӕр активон хайад иста Варвара Григорьевна Шредерс. Къостайы хицауад куы хъыгдардта, уӕддӕр йӕ сӕрыл тынг хӕцыди. Къахановимӕ иумӕ дыууӕ хатты нӕ уыди фембӕлд ныхас, мӕн хъардта йӕ рӕстдзинад. Алы куыстӕн рацидидайӕн мад, хорз фыййауӕн фос, бирӕ фосӕн хос, хоры кӕндӕн зад, хоры хӕрдӕн кад, сонрады дӕнбаст. зӕрдӕйӕн уарзт, Хоры кӕндӕн зад, хоры хӕрдӕн кад, Сондрады дӕн баст, хорз зӕрдӕйӕн уарзт. Алы куыстӕн рад, дзидзидайӕн мад, Хорз фыййауӕн фос, бирӕ фосӕн хос, Хоры кӕндӕн зад, хоры хӕрдӕн кад, Сондрады дӕн баст, хорз зӕрдӕйӕн уарзт. Къостайы тыххӕй цы мысинӕгтӕ баззади, уыдоны бӕлвырдӕй зыны Къостайы удыгъӕды сгуыхтдзинӕдтӕ. Зӕрӕмӕггаг чи у, Хетӕгкаты уый афтӕ фыссы: Йӕ кафтыл цас нӕ хӕцыди, къах-къухтыл кафты ӕндӕр уыд. Къоста уыди актер дӕр, Къоста уыди режиссер дӕр. Йӕ комеди Дуня Пятигорскы вӕд куы ӕрцыди, уӕд дзы йӕхӕдӕг хъазыди Светловы ролы ӕмӕ Дуняйы ролы та хъазыди Цӕлыккаты Анна. Мӕ сыл адӕм сӕ цӕст ӕрӕвӕрдтой. Къоста Ставрополовге банысан кодта Островский юбилей, Чайковский юбилей, Грибоедовы юбилей. Сӕ нывтӕ-иу сын скодта портреттӕ кӕй хонӕм, уый сурӕттӕ ӕмӕ-иу сӕ номыл ӕмдзӕвгӕтӕ бакасти, кӕй зӕгъын хъӕуы, йӕ раныхӕстӕ алцӕмӕ арӕхстджын уыдис. Къоста уыдис диссаджы музыкант. Къоста ӕвӕццӕгӕн пианинойыл арӕхстджын пианист нӕ уыди йӕ дуджы. Мӕ баззад ахӕм хъуыдыйад дӕр йӕ фыстытӕй иу афтӕ изагъд, кӕд иронау нӕ зонын, уӕддӕр Къостайы фыстытӕ мӕнӕн ме уӕнгтӕм хизынц. Мӕнӕн ме уӕнгтӕм хизынц. Уый та дзурӕг у мӕ Къостайы уацмыстӕ Миллер кастис ӕмӕ Къостайӕн йӕ уырыссаг уацмыстӕ ирон фӕндырӕй раздӕр рацыдысты ӕмӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, уыцы уырыссаг уацмыстимӕ Миллер ма уыдаид зонгӕ, уый гӕнӕн нӕй. Къостайӕн Нар баззадис иуварс. Ӕмӕ Казаны хъӕуы интеллигенцийӕ уыцырдӕм арӕх чи фтыди, уыдонӕй иу уыди Гаглойты Рутен, уымӕ мацфӕндагыл архайдта. Уыдта Къостайы хӕдзар сӕфы. Ӕмӕ къахвӕндагыл уыцы ӕфцӕгыл ме мбӕхтыл фӕхаста жесты гӕппӕлтӕн дӕр ӕмӕ Къостайы хӕдзарӕн йӕ сӕр сагъуыста. Мӕ афтӕмӕй Къостайы хӕдзар бахъахъхъӕдгонд ӕрцыдис. Фӕстӕдӕр уымӕн йӕ сӕр систой, 39 азы ӕмӕ йын йӕ сӕрыл сарӕзтой стыр зал, дыууӕ хатӕны уыди, сӕ иу дзы чи кусы, уымӕн ӕрлӕууӕндон, иннӕ та йӕ сфӕлдыстады равдыстӕн. Фӕлӕ уый фӕстӕ уыдӕттӕ пырх ӕрцыдысты ӕмӕ йын сарӕзтой абон ын цы галуантӕй уыдон, хъыгагӕн, Къостайы хӕдзар бахъахъхъӕдгонд не рцыди. Рутенӕй бахъахъхъӕдта, махӕй фесӕфтам.